me check. Hello. Yeah, you're taking a video right now. Hala dalga geçiyor durup dinlenmek kelimesiyle. Çok hoşuna gitti. We're durup. Yeah. Bildiğin kaynar su döktü ya ayaklarımıza. Çay gibi. Berkay? Are you remembering my name right now? No, Are you but serious? I don't know how to Oh my pronounce it. It's Okay, just filming you from now on. Is it okay? Like a movie. What? Yeah. Nimbih turumuz devam ediyor. Baydin'e geldik. Baydin'de büyük bir tapınaklar kompleksi var yine. Orayı gezeceğiz. İlk tapınağımızdan başladık. Bu arkamdaki tapınakla alakalı inanılmaz bir bilgi öğrendim. Bunun çevresi gerçekten altın kaplamaymış. Yani en büyük altından yapılma Buda heykeliymiş. Çok fazla Buda heykeli var. Hani Asya'da işte Golden Temple, Golden Buddha vesaire deniyor ama hiçbirisi gerçekten altın olmuyor. Sadece sarı renge boyanmış, altın rengine boyanmış oluyor. Buradakilerin çevresi gerçekten som altınla kaplıymış. Zaten hani yakınına girip baktığınızda da renginden, parlaklığından çok açıkça hani belli oluyor. Çok bariz bir fark var arada. Yine bu Budist tapınaklarında sıkça karşılaşılan ve başlarda çok şaşırtıcı gelen bir sembolden bahsedeceğim. Şuradaki altın Buda heykelinin göğsüne baktığınızda bir damalı haç görüyorsunuz. Yani aslında bu sembolün adı svastika. İlk gördüğümde ben de şaşırmıştım. Çünkü hani Nazi Almanyası'nda kullanılan sembolle aynı görüntüye sahip. Ama aynı anlama gelmiyor. Bu onun ters yöne kullanılan hali ve ilk çıkışı zaten burada. İşte Budizm kültüründen çıkmış. Bunun kelime olarak anlamı Sanskritçeden gelmiş. İyi, talih ve uğur anlamı taşıyormuş. Budizm'deki anlamı da saat yönünde, yani bu şekilde burada olduğu gibi kullanıldığı zaman aydınlanmayı ve Buda'nın kalbini, yani evrensel uyumu temsil ediyor. Aslında geldiği anlam bu. Hani Nazi Almanyası'nda kullanılan anlamıyla hiçbir alakası yok. Saat yönünün tersine kullanıldığında, yani o Nazi bayrağında kullanıldığında o zaman daha mistik ve koruyucu bir anlama geliyormuş. Ve tabii ki klasiğimiz bisküvi. Her tapınakta olmazsa olmaz. Ya cookie, ya bisküvi, ya çikolata. Hani bir de şu meyve. Olmazsa olmaz. Kesinlikle her tapınakta oluyor. Şimdi bilemiyorum ki buraya geçmek de saygısızlık mı değil mi ama şu bir yakından da çekmek istiyorum. Arkasındaki işleme bile o kadar muazzam ki, işlemelerin içinde bile bunun her birisi bir Buda. Yani şöyle baktığımda şöyle geriye doğru gideceğim. Ben kesinlikle Vietnam'a off season'da gelinmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi videonun başında da göstermiştim. Hani şu tapınağı gezmeye geliyorsunuz. Shuttle'lı alıyorsunuz, bilet alıyorsunuz. Shuttle'da sadece siz varsınız. Kendinize özel shuttle'ınız var ve sürekli o sizi gezdiriyor. Yani işte arkadaşınız varsa 2 kişi, bilemedin 4 kişisiniz ya. Hani şu tapınağa giriyorsunuz, içerisi bomboş. Hani bir şey için sıra beklemenize gerek yok. Kalabalık yok. Fotoğraf mı çekeceksiniz? İstediğiniz kadar çekilin, istediğiniz noktada çekilin. Şimdi bir yere geldik. Anlamadım. Ayaklarımızı yıkayacaklar galiba. Çok sıcak. Yangın gibi su. Çok sıcak. You think it's good? Yeah. No, it's so hot. Bildiğin kaynar su döktü ya ayaklarımıza. Çay gibi. Do you know why are we doing this? I don't know. You don't know? It's come with it. So it's a package. It comes with the package. O da bilmiyormuş niye yaptığımızı. Yerli ama. We got some friends. We met from Turkey, and then she's from France. Say hi, to my friend. Evet.
Şimdi biraz da Vietnam'ın zorluklarından bahsedelim. Mesela bir tapınak gezmeye geliyorsunuz. Tapınakta karşınıza şöyle bir manzara çıkıyor. Ve bu artık etkileyici değil. Artık bundan etkilenmiyorsunuz. Çünkü o kadar fazla görüyorsunuz ki. Muhtemelen burada gezmenin en zor yanı da bu. Video now? Yeah. Let me check. Hello. Yeah, you're taking a video now. Bon, alors, de toute façon, il comprend pas. Mais ici, on est en train de visiter je sais pas quoi. Il y avait un miroir, on a fait une photo. Et... Like this. Mais il veut pas venir à Bangkok avec moi. Du coup, je vais y aller toute seule, je pense. Mais du coup, voilà, c'est ma petite vie. Je le connais pas trop en vrai de vrai, mais il est très gentil. Et on kiffe tous les deux. Du coup, c'est super cool. What are you telling right now? Et voilà, des gros bisous à vous. Bisous. How can I stop it? From there. What did you say? Nothing. Nothing? You said bunch of things. I can find a way to translate it. No. Yes. Biraz tavsiye verelim. Buralarla alakalı. Şimdi bu kafamdaki şapka var ya. Hani komik görünüyor başlangıçta falan ama hani Asya'ya, Uzak Doğu'ya gelir gelmez bu şapkayı alın. Yani inanılmaz hayat kurtarıcı bir şey. İnsanların niye burada bunu kullandığını kullanınca anlıyorsunuz zaten. Ortalık bayağı mistikleşti. Sondan bir önceki durağımıza geldik. Okay, just filming you from now on. Is it okay? Like a movie. Ok, in French. So, là, on est arrivé sur une petite tour. Regardez, c'est super grand. Je pense qu'on va prendre un elevator, un ascenseur en français. Et regardez, je suis avec qui? Voilà, je suis avec Barkay. Are you remembering my name right now? No, Are you but serious? I don't know how to Oh my pronounce it. It's B-E-R-K-A. Yeah, How do you spell it? Berkay. Barkay, sorry. Je me trompe toujours. Barkay. It's the fifth day together and she's not know Yeah, but how to pronounce my How do you name. pronounce my name? Romana. Non. What? Roman. Il s'est Roman. trompé. Non, Roman, non, Romana. You said Romana. Roman. Roman. Yeah, You said Romana. same thing. Il s'est trompé, vous avez vu? Moi, je savais comment ça s'écrivait. Lui, il a dit avec un A. It's the same thing. J'ai plus envie de lui parler, ça y est. Non, we don't talk with you anymore. Leave us. Bon, du coup, I'm doing a movie. Donc, du coup, là, on est en train d'arriver. Regardez. Là, c'est la tour. Et il y a plein de touristes. Regardez, c'est super grand. Et on va aller dans l'ascenseur. Et après, il reste qu'un spot. En vrai, il fait chaud, mais pas tant. À part pour lui, là. Lui, il a toujours trop chaud. Il transpire tout le temps. Même quand il fait pas trop chaud, il a toujours trop chaud. C'est une dinguerie. Vraiment, c'est une dinguerie. Mais bon, regardez. Là, on arrive sur un petit jardin qui est super mimi. On peut prendre des photos. Je pense qu'il va me demander une photo. Je vous parie, I bet that he will ask me to take a picture. Okay? Here. Something here. Okay. Go faster. Who are you talking with? Like, do I know you? Ah, je crois que c'est ma caméra. Je le connais pas. Okay. Just continue. You want a picture here? Sir? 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 No, I don't think so. I know, I bet on it. You wanted a picture here. No. Thank you for asking, but Bon, il veut pas de photo, je me suis trompée. I prefer to stay alone. Il veut rester tout seul. Donc regardez, il n'y a pas de problème. Je vais embarquer sa caméra à Bangkok. Et elle sera à moi.
Comme ça, je pourrais faire des super photos. I don't know you. Je pourrais faire des super photos et des vidéos sans lui. Là, on est en train de chercher l'entrée. Regardez. C'est super beau. C'est super grand. Et là, il y a une petite statue. Regardez, là, il y a l'entrée. Et on va aller chercher un petit ascenseur. Sir. Je dois mettre, regardez, je dois mettre une jupe. Parce qu'il faut couvrir mon body, mais évidemment, c'est que les femmes. Hein. Jamais les hommes. Toujours que les femmes qui doivent se couvrir. Les hommes, il a un short aussi court que moi, regardez. Attendez. Regardez. Mon short, il est là. Moi, mon short, il est là. Et je dois mettre ça, et lui, il n'en a pas. C'est dingue. Ça, toujours les privilèges des hommes. Toujours. Bon, on est en train d'essayer de chercher. Where? Il va encore suer parce qu'il va avoir trop chaud. Qu'est-ce que je vous avais dit? Il aime pas monter les escaliers. J'espère que mon film il va vous plaire. Et bonjour à la maman et au papa de Berkay. Voilà. Et aux frères aussi. Coucou à tout le monde. On a enfin trouvé l'ascenseur. Regardez. Avec un inconnu. Who are you? Ok, leave me alone. Leave me alone. Non, non, non. Don't want you. Il y a un inconnu qui s'est incrusté. Il va vouloir m'attaquer. Reste loin. Non. What are you gonna do now? You're alone in the elevator with a complete stranger. I have to move it. So Be careful, it's connected with my friend's phone. She can... Elle peut voir ce qu'il y a. This is connected. your friend's phone is not gonna help you. Yeah, because now she saw you. So And she's in the army. so She can defend me. And I have my nails. Look, like this. And here. Il est complètement ravagé. Il veut me tuer. Donc je le tuerai avant. kameramızı çaldırdık Non. ve Qu'est-ce que t'as dit? hem kameramızı çaldırdık. Qu'est-ce que t'as dit? What did you say? Tacizci muamelesi görüyoruz bir de. What? Üstüne What? üstlük. Qu'est-ce qu'il raconte? Qu'est-ce qu'il raconte? Il raconte n'importe quoi, il faut pas l'écouter. Regardez comme c'est beau. Keyifler kaçık ya. Arrête de Hem parler. bir ton hakarete Il fait que uğradık. de parler en turc, je comprends rien à ce qu'il raconte, ça m'énerve. Hem bir ton laf yedik, hem kameramız çalındı, çekim yapamıyoruz. Qu'est-ce que tu racontes? Tu racontes Şovumuz n'importe quoi. çalındı. Durum durum. Durup Durup durup. Il veut faire une pause. Durup durup. evet. Hala dalga geçiyor durup dinlenmek kelimesiyle. Çok hoşuna gitti. You wanna durup? You want durup durup? Yeah, now we are durup. We're durup durup. Yeah. And resting. Je sais, je me remercie de t'avoir aidé. Et je sais que tu es très heureux de m'avoir rencontré. Voilà. Des bisous à tous. Yeah, it's true, it's more beautiful than you. Now, need to translate. Because now you stole my job. This is my job. Yeah. Now, this is my job. Yeah. Look at my nails. My bangs is horrible. Wait. I need to do it. Ah, regardez. Hop. İyice kozmetik kanalına çevirdi ya valla. Güzel. Qu'est-ce que tu racontes Gezi encore? videoları çekiyordum. Ne güzel gezi videoları çekiyordum. İyice kozmetik What are you kanalına saying? çevirdi yani. I'm saying that you made it. It's like a cosmetic channel. No. This was a travel channel. Now it's like a. Ok, on retourne à l'intérieur. Regardez.
Il a disparu. Il est plus là. Je l'ai perdu. I lose him. I have his camera with me, but I lose him. Look. No one here. No one here. I don't know where is he. Qui? Never mind. I'll take you with me. Amazing. Ça, c'est incroyable, les gars. Ça c'est la vraie vie, ça. Ça, c'est vivre. Et donc, tous ceux qui lui disent qu'à 27 ans, il n'a pas de chez soi, il n'a pas d'enfant et tout, en vrai de vrai, il voyage. Regardez ce que vous voyez pas et ce que lui il voit. C'est dingue tout ce qu'il vous vit. Donc, même en vrai, même s'il a 35 ans, il y a toujours personne. Enfin, j'espère pour lui qu'il va trouver quelqu'un. Hein, et qu'il pourra voyager après quelqu'un. Mais regardez tout ce qu'il voit. Tout ce que vous loupez, les gars. Avec vos mariages et tout. Là, ça arrive une fois dans la vie, ça. Bon, attendez, je prends une photo. Ah, Are you still recording? il est ici, on l'a retrouvé. Il avait disparu. We'll lose him and we just... I will not have this. It's your camera. Is it? No, it's mine. It's mine. But what did you say? I was saying that your friend who say you are boring because you're 27 and no house, Yes. they are loser because they miss this. Yes, definitely. They are all losers. Oh, did you hear that? Yeah. He said you are a loser. You guys are losers. Sorry. Not me, he said that. Artık kule maceramızı sonlandırıp yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Burası beklediğimizden çok daha uzun sürdü. Hani 2 saatlik bir tur bekliyorduk ama neredeyse 4. saatindeyiz. Yine çok güzel spotlar, çok güzel manzaralar, yürüyüş rotaları, tırmanış yerleri olduğu için yavaş yavaş sakin sakin gezdik. Tabi hızlı hızlı gezerseniz bitirirsiniz 2 saatte de gerek yok. Hani buraya gelmişken yavaş yavaş keyfini çıkarmak çok daha güzel. Böyle bir spot daha. Evet, aşağı inelim bakalım. Bu da içerisi. İçeriği de çekelim.